Selamat pagi, Bu Sopi. Selamat pagi, Om Ben, apa kabar? Baik, boleh masuk ah? Boleh dong. Aduh, apa kabar? Mohon maaf nih, Om Ben. Ya, bagaimana? Oh, maaf, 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 maaf. Kirain sendal boleh masuk. Gak dong. Silakan duduk, Om Ben. Permisi. Wow, anaknya cantik sekali. Iya dong, kan Mama Sopinya manis. 2000. Masa Neng makan siang pakai kerupuk doang? Udah buruan kerja. Ntar telat. Abang jahat. Iya makanya ntar abang anterin. Ayo buruan. Abang. Kang, dia mah orang paling pinter di kampung saya, Kang. Dari kecil teh biasa mikir. Nah, Yot, lu tuh mikir apa sih? Ya harus dipikirin atuh, Kang. Nggak bisa enggak. Iya, apa yang lu pikirin? Kayaknya kok rumit banget. Kang Toyib teh nggak bakal ngerti apa yang si Oyot pikirin. Dia mah orangnya pinter. Kalau mikir teh yang rumit-rumit. Ya, Diam lu. Gue jadi penasaran. Yot, apa sih yang lu pikirin? Lagi mikirin Kang Rustam, kalau sampai dia bawa paku bengkok lagi, kan jadi pusing saya, Kang. Waktu saya jadi habis. Eyalah, masalah paku loh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Weh, nambah lagi anggota band kita nih. Gimana? Paku udah beres urusannya? Itu yang jadi bahan pemikiran saya, Kang. Tuh, Yip. Paku aja dipikirin sama Oyot. Lah coba ente. Loh, kok gue? Maksud lu bini gue? Anak-anak gue? Mel, anak gue tuh udah 6. Mumet gue, Mel. Yot, lu mau nggak kalau jadi gue? Biarin gue yang mikirin paku deh. Hai Putri sayang. Nak, makasih ya Nak ya. Putri udah nemenin Mama Sopi, udah ngedoain Mama Sopi. Sampai Mama Sopi sekarang hamil. Nanti Putri ada temennya, iya Nak. Selamat pagi, Bu Sopi. Selamat pagi, Om Ben, apa kabar? Baik, boleh masuk ah? Boleh dong. Aduh, apa kabar? Mohon maaf nih, Om Ben. Ya, bagaimana? Oh, maaf, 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 maaf. Kirain sendal boleh masuk. Gak dong. Silakan duduk, Om Ben. Permisi. Wow, anaknya cantik sekali. Iya dong, kan Mama Sopinya manis. Iya toh. Om Ben, Mama Obama kapan pulang? Bu Sopi belum tahu tuh, dia banyak urusan di sana. Tapi bagaimana Bu Sopi? Rapat semalam bagaimana, Kak? Oh, nanti mau ada penyuluhan dari Dinas Kehutanan sama Lingkungan Hidup. Oh, begitu. Mau kemana nih? Bu Kemal, mau belanja. Tumben sendiri. Wulan kemana? Wulan lagi ngurusin anaknya, Bu. Oh iya, tentang penyuluhan, masaknya di mana dan kapan? Oh, Sabtu ini. Di rumahnya Pak Sopi. Udah diinfoin kok ke Bu RW? Untuk jamnya kasih tahu ya, biar bisa sekalian bantu-bantu. Ya wes, pasti dong, Bu. Ya udah, mari Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai. Abang, nanti jangan lupa ya. Iya, Neng. Neng kagak percayaan amat sama abang. Ih, abang, Neng itu bukan gak percaya sama abang. Tapi abang sih pilih kasih. Bukan beli kasih, Neng. Sekarang kan si Sopi lagi hamil. Masuk angin. Kagak, Neng. Hamil beneran. Dokternya ngasih tahu. Abang pergi, Neng mau kerja. Lah, Neng, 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 Neng. Assalamualaikumnya mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, cantik. Hati-hati ya, Neng. Tak nih. Bu Sopi tahu saja kalau saya pintar masak. Jadi saya minta bantuan Om Ben nih untuk masak-masak nanti. Ah, dengan senang hati Bu Sopi. Bu Sopi, saya itu pintar masak. Apalagi saya masak ikan bakar. Semua orang pasti suka. Wah, pas banget tuh menunya. Ikan bakar ya. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, toh. lu deh. Si Dawi kemana? Dawi lagi sakit, makanya saya kesini gantiin adek saya. Oh gitu, ya udah. Mudah-mudahan Dawi cepat sembuh ya. Iya. Bu Sopi, bicara-bicara, saya balik dulu eh. Iya deh Om Ben. Ya, permisi. Ya hati-hati. Bu, Iya. Jangan lupa bantuin saya. pasti mantap itu Bu Sopi. Dai, ya udah, Dai. Gua kan mau ke pasar. Iya. Gua mau belanja buat nitip Putri ya. Oh iya. heeh. Oh iya, Pok. Nitip sawi ijo ya. Sawi hijau doang. Iya, 2 ikat. Dikira nama ayam juga. Enggak. Nitip ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah sayang, Mama Copi belanja dulu ya nak. Iya, dadah mama. Tang ting tang ting tang. Tang ting tang ting tang. Ya, sini yo, main yo. Ya, mamanya pergi. Depok, Depok, pengapuran. Depok, Depok. Depok, Pak. Pan masih kosong, Pak. Depok, yuk, yuk. Depok, Depok, pengapuran. Depok, Depok. Depok, Depok, pengapuran. Depok, Depok, pengapuran. Depok, Depok, pengapuran. Iya, Ti. Di belakang. Kenapa menyok? Mana Yati tahu? Masa nggak tahu? Kemarin belum ada. Ya mungkin temen kali nubruk. Ya waktu Yati nggak ada. Alasan mulu. Kalau ada yang nubruk di bagian belakang, pasti ada angkot yang penyok di bagian depan. Ah, Iya. Ngomongnya lama. Gua belum selesai. Ente nggak pegel, Yot, mikir begitu? Ya pegel, Kang. Tangannya dilepas biar nggak pegel. Oh iya, Mil. Gue lupa. Tadi pagi si Nuni itu telepon bini gue. Bini gue disuruh datang hari Sabtu buat bantu masak-masak. Emangnya ada acara apa sih? Hah? Ada mau sunat? Bukan. Sadam udah disunat, Kang? Belum. Terus kapan sunatnya? Ya nggak tahu, Sadamnya belum mau. Sebenarnya. Kenapa udah mau diadain acara makan-makannya, Kang? Sebenar juga tuh si Rohim. Capek aneh, pusing ngobrol sama ente berdua. Dengan aneh narik deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa Kang